prijatelj Bahter. Ovo kaseta ne da li ide možda u Njemačku, a u Švajcarsku tamo. Onda prije pozdrav za sve naše zemljake. Nek se javljaju, jel da? Javite se i počalite nam šta god. Dobro. Para, hvala Bogu. Vratit ćemo vam nekad. Makar dobre nade je. Javit ćemo se makar preko radija amatera. Uskoro. Radimo na to. Ja sad nam pokažemo tamo poštu. Odakle se sad jedino može javiti, a više nema mogućnosti. Evo to je taj prozor upravo. S njimi transporteri konvoj kažu. Oni treba... Germani. Familija. Muter, Vater, Germani. Kaseta. Video. Evo Bugara Muličinovića ovdje, na vratima gdje stanuje. Imate priliku da ga vidite, ko je ga poželio, ako nije. Bugara, imaš riječ? Reci. Pa eto, dobro sam i zdrav, živim sam učlanjen u ovoj garaži gdje su bila prije parkirane kola, sad se Bugar okupio vola. Želio bi da poselavim sve tamo i moje prijatelje, rođake. Živim bjednički. Sam. Kolega imam dosta i dolazim uvijek, zapravo nisam sam, imam jarane, a babe. Živim. Trebao sam se da oženim, ali nisam stio da oženim se, da to uradim. Nije mi dao Nezir neki Mangalović iz Glogove. Preuzeo moju ljubav. Jeste zajedno. Sam sam na ovome kartonu, imam jednoga miša. Pravi mi štetočinu. Trebao sam da i njega gor učlanim, da dobijem i njega nešto. Pomoć i onda prima. Jes. A ne ti sam primaš pomoć, a obojica je. Trošite. Jes, više mi Arapi. Dobro, koga imaš posebno da poselamiš? Imam Abdullah, Begu, Sulju, Aleju, sve rođake, zetove, sestru. U Njemačku? U Njemačku imam u tebe oca Šajna, batu moga kolegu. Prodajemo žetone i tako. Radim na bilijaru. Dobro, dođe na bilijar ovdje. Ja bi radio tebi, ali odnio bi ti meni pare, Njemci i sve. Ti si bolji bilijarista. Eto, šta ćeš, pogledaj ovdje gdje živim. Ajde, uđemo tamo da vidimo samo sota. Vidiš, gdje živim, imam jedno kreve, dvije spužvice, malo čebade, evo jučer si mi dala u peć. Pogledaj kakva je pjena, mogu da kuvam. Gdje je Rena? Nema Rene. Nema Rene, jebi. Stavi užar pa pec. Dobro, Bugare, ja te pozdravljam i... Tako i ja pozdravljam sve poselavljijem tamo, nek budu zdravo i veselo, da se vidimo u miru, ako Boda, eto. Konjić polj, evo. Jes. Gdje su karte, Bugare? Karte složno, neko sam je. Kolege sve. Ovo su kolege Bugarove. Sve kolege. Ovo mi je Hasta, stigam karte i karte. Go boss, i šta imam i šta želim, eto. Ipak u čarši živiš, jebi. Ako zajma mi snimi, molim te,